ñik ñak ñu, lĕ ta hơtŏh ñu, kâo kơ mơ̆ hơtŏh ôh. Ok. Kơ ñu hiăp ƀu djơ̆ anŭn ta download lĕ video čŏng lĕ gơ̆. Tơdơi ƀăng dơ̆ng prơi ñu wă pran. Anai mơi tơña ƀiă anai. Tơña ñu deh, anai. Kâo tơña ih kơ bruă anŭn, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hăng Mi ñu pia dua nước ñu pia ký kết ñu pia chiến lược toàn diện ñu pia Việt Nam và Hoa Kỳ anŭn. Mơ̆ng thŭn, mơ̆ng hrơi lơ 10 mlan 9 thŭn 2013 anŭn. Ih rơnŭk anŭn khua Tổng thống Mi Joe Biden anŭn. Ih rơnŭk anŭn drơi ƀuh anŭn. Ƀiădah anŭn, ñu ký kết, ký kết mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ng ñu ký kết anŭn truh kơ anai lĕ Mi hứa kơ ñu brơi F-16 anŭn. Ƀiădah ka ƀu brơi ôh, ƀiădah tuh prăk, ƀiădah dêh dâo phao kơtuang ka tuh ôh. Ƀiădah dêh chẩn đoán lăng tơnap anai kơnuk kơna Mi brơi mơ̆ ñu, ƀiădah kơnuk kơna Mi brơi ôh. Kiăng tui hăng tơlơi kơ ƀing ih pơhiăp anŭn lĕ jing ñu tơlơi phiăn kơ ƀing ñu, bruă ƀing ñu anŭn lĕ tui ta ƀuh lĕ. Mi ră anai hăng chính quyền Việt Nam anŭn lĕ jing ñu kiăng hmâo hăng tơlơi kơmlai sosel. Tui ta ƀuh lăm hơdră kơ đa chiến lược kơ ƀing Việt Nam ră anai anŭn lĕ, yua dah ñu ƀuh kơ Mi lĕ, jing ñu hmâo ayŏng tha, lĕ djŏp kơđi čar, lĕ ñu krŭp čông kơ ƀing čar ƀuh lĕ hlak ñu tŭ tơguan, ƀiădah anŭn, arăng pơya anŭn lĕ lu kơ refugee. Hăng tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn Yuan ñu hỗ trợ mă kơ tơlơi djru ƀiădah anŭn čar pơkŏn, pơkŏn kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua kơ chiến lược anŭn yơh, ñu kiăng pơdŏng hĭ kơ tơlơi bruă ñu ngă anŭn, lĕ anŭn ñu kiăng kéo, Yuan pơya kéo dài thời gian. Mơ̆ng chiến lược anŭn yơh ñu kiăng ba nao kơ business ñu, wơ̆t hăng economy ñu anŭn lĕ, Yuan pơya lĕ kinh tế. Lĕ business ñu anŭn lĕ, ta lĕ anŭn, sĭ mdrô ƀing ñu anai. Tơbiă mơ̆ng anŭn yơh, ñu kiăng tui glaĭ kơ ƀing kơnuk kơna Mi, lĕ anŭn kơnuk kơna pơkŏn, Europe, ƀiădah anŭn, čar pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Ñu yua kơ tơlơi ký kết anŭn mơ̆n, ñu kiăng pơkơdŏng glaĭ kơ ta. Yua kơ lĕ tơlơi kơdŏng anŭn, tơlơi kơdŏng anŭn ƀu djơ̆ lĕ anŭn, ñu kơdŏng hăng tơlơi kơtang ñu, wơ̆t hăng tơlơi anŭn kơsung kơ ñu ôh. Ñu kơdŏng hăng tơlơi anŭn lĕ, Yuan pơya anŭn lĕ, hăng kinh tế ñu anŭn lĕ, ñu kiăng mục đích ñu anŭn lĕ, hợp tác săm pĭt lĕ kơ ƀing ñu anŭn lĕ, yua dah anŭn ñu pơtrŭt nao kơ Mi, hỗ trợ djru ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kiăng tui tơlơi phiăn kâo ƀuh anŭn lĕ, tui tơlơi kâo hluh anŭn lĕ, kâo pơmĭn anŭn, pơ anăp dih anŭn, tơlơi anŭn lĕ, tơlơi ñu či hmâo, ăt pơdjơ̆ pơsao mơ̆ hăng Mi, pơ anăp dih. Yua dah hăng bruă anŭn tơdah lĕ ta ră rơđah anŭn, jing ih ƀuh lĕ, ta ƀu kiăng ră rơđah ôh. Yua kơ ană ƀôn sang ta thâo hluh tơpă, tơlơi phiăn anŭn lĕ, brơi ñu hluh tui anŭn. Yua kơ abih bang kơ ƀing ta anŭn bruă hơget ta dưi kơdŏp lĕ ta kơdŏp. Bruă hơget ta ƀu dưi ră ruai lĕ ta ƀu dưi ră ruai, tơdah ta ră ruai lĕ anŭn, hrup hăng Mi Prăng, wơ̆t hăng kơ ta pô, tơdah ta thâo lĕ anŭn bruă pơ anăp dih anŭn. Hơget hmâo tơlơi tŭ yua dơ̆ng. Ƀing ia ta anŭn ñu kiăng krư̆ kơnăl nanao nanao. Hrup anŭn ih. Bơni kơ ih pô. Hmâo tơlơi tơña dơ̆ng, tơña dơ̆ng. Snăn mơ̆ tơlơi anai, ih rơnŭk Tổng thống Joe Biden ký hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn, Việt Nam Hoa Kỳ thiết lập ñu pia quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Rơnŭk tơlơi hòa bình anai dih. Ƀiădah anŭn ñu hứa ñu pia brơi phao kơtuang tơ pơ anai dih. Ƀiădah hlăm anŭn, kâo mơ̆ ñu tui si ñu, ñu mơ̆ điều kiện mơ̆, Mi mơ̆ điều kiện mơ̆. Hlăm anŭn điều kiện chắc chắn điều kiện mơ̆ Việt Nam phải hứa hẹn mơ̆ ký kết ví dụ là tự do tôn giáo này, tự do nhân quyền này, tự do lập hội này, tự do đi lại này, tự do báo chí này, tự do ngôn luận này. Ƀiădah hlăm anŭn Việt Nam thì có vi phạm tôn giáo trắng trợn. Nhưng mà ƀiădah anŭn kơ rơnŭk Joe Biden này, kâo sẽ truy tăng lại ñu tui si Tổng thống Donald Trump ñu laĭ anŭn iu đei. Truh tơ năm 2025 tơdah anŭn, jing có thể là Tổng thống Donald Trump mă bruă anŭn có thể là kơ dŏ chiến lược anŭn, ký kết hăng Việt Nam anŭn, chắc chắn ñu hủy bỏ, yua dah Việt Nam vi phạm, yua dah ñu ký kết. Tui si kâo mĭn snăn, tui si ih đánh giá thì. Kiăng tui ră anai anŭn lĕ, jing ih ƀuh lĕ kơ čar Việt Nam, čar Việt Nam lĕ lu kơ tơlơi rŭng răng biă mă. Tui ih ƀuh lĕ anŭn, ta pơhiăp nao kah anŭn Human Rights Watch. Human Rights Watch anŭn lĕ kah hăng anŭn lĕ ta pia lĕ luật nhân quyền anai. Ih ƀuh lĕ Việt Nam anai vi phạm luật nhân quyền lu mơai mơ̆. Lĕ anŭn djŏp čar chỉ trích kơ ñu. Tui kâo ƀuh lĕ anŭn wơ̆t hăng Joe Biden nao lĕ anŭn kiăng ký kết Laih anŭn tơlơi pia anŭn thỏa thuận giữa hai bên anŭn, tơlơi anŭn dua gah. Bơnah ñu kiăng mă bruă laih anŭn đĭ ai kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ƀiădah anŭn mơnơ̆ng wơ̆t kơ chính trị, phao kơtuang tui anai tui adih. Samơ̆ ih ƀuh laih, Mi wơ̆t hăng kơ Yuan, wơ̆t abih bang kơ ană mơnuih lăm čar kơ ƀing ta. Đơ đam lŏn čar anai. Ñu nao tơdah ƀing Mi nao pơ Việt Nam ñu ăt hmâo tơlơi mơneč ñu mơ̆n. Wơ̆t hăng ƀing Việt Nam ñu nao pơ Mi ñu ăt hmâo mơneč ñu mơ̆n. Wơ̆t hăng kơ ta ră anai, ta ră ruai biă anŭn mơnơ̆ng nĕ neo hai anŭn ta ăt mơnơ̆ng mơneč ta mơ̆n. Kơ abih bang hơdră anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn ta kiăng ră ruai rơđah anŭn lĕ ñu, ta ƀu djơ̆ nhà chính trị ôh, ta kŏn thâo ră ruai lu lơ̆m mơ̆n. Tui kâo pơmĭn anŭn. Tơdah lĕ kiăng tui hăng ih anŭn kiăng đánh giá, tui tơlơi pơhiăp kâo pô ư. Tơdah lĕ anŭn tơlơi đánh giá kâo pô wơ̆t hăng ayŏng Malư dơ̆ng kâo ƀu thâo ñu. Tui hăng đánh giá kâo anŭn, ƀiădah anŭn Việt Nam ră anai anŭn nằm trong danh sách anŭn, ta lĕ anŭn theo dõi đặc biệt anai. Ñu ih ƀuh dêh. Hơdră ñu mŭt, hơdră ñu dŏ, laih hơdră ñu kiăng nao, laih ră anai anŭn tui ta ƀuh laih anŭn tơlơi rŭng răng, ƀlŏng rơngot, rơngot hning djăp ta yơh. Jing ñu tơlơi đánh giá kơ kâo anŭn lĕ, hmâo mơ̆ pơ anăp dih, ñu hmâo anŭn Mi ƀing Yuan pia ñu lĕ có quà phải có lại, hă. Bơni ih lu. Ok, bơni ih lu lah, anŭn kâo kiăng tơña biă wơ̆t anŭn ai ñu ană ƀôn sang ta, wơ̆t kơ mơi, wơ̆t kơ ih ră anai. Lu ta dŏ đặt câu hỏi, tơlơi pơmĭn ƀing ta lĕ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn tui kơ pă Mi lah anai lu yơh ayŏng adơi ta plơi pla ta wơ̆t pơ Thái anai, wơ̆t pơ Việt Nam dih ñu lĕ. Arăng ruah khua arăng pơ Mi gơ̆t liên quan kơ ta. Anŭn ñu lĕ hŏ. Mơ̆ kiăng tơ ih ƀuh ră anai mơ̆ tui ñu đang dân chủ ñu djă kiăng laih Joe Biden. Tơdah kơ dih anai tổng thống Donald Trump ñu đĭ, ƀôdah đang dân chủ đĭ anai hiư̆m pă ih ƀuh hmâo lợi mơ̆ng ană ƀôn sang ta, tơdah Trump đĭ. Či ƀai ñu lợi ană ƀôn sang ta, kiăng tơ ih pơmĭn ih ƀuh mơ̆ng chiến lược mơ̆ng anai pơ tlôn dih, ƀôdah mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă ih ƀuh. Kiăng tui anŭn tơlơi hơdră lĕ anŭn, ƀiădah tổng thống Mi ñu ruah khua. Jing tui ƀuh anŭn lĕ, kâo ƀuh anŭn lĕ ñu rŭng răng biă mă mơ̆n pơ čar Mi ră anai. Ƀiădah anŭn hmâo kơ ană ƀôn sang tơm brơi ñu ăt tơña kơ tơlơi tơña anai mơ̆n. Kâo bơni lu mơ̆n, ƀing ih, yua dah ih tơña glaĭ kơ bruă anai dơ̆ng. Tui tơlơi anŭn tơlơi hơdră. Tui pran jua kâo pô lĕ Joe Biden hăng Donald Trump lĕ jing ñu mơnuih Mi sô sel lĕ tơlơi. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kar hăng ta tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta ră anai wơ̆t hăng kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp čar kwar yơh. Iâu laĭ brơi Joe Biden wơ̆t hăng Donald Trump. Chiến lược anŭn ta ƀuh anŭn đảng Dân Chủ ñu anai anŭn jing ñu hmâo mơ̆n anŏ kơtang ñu. Ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n ta lĕ anŭn anŏ kơƀah iâu ñu. Ƀiădah anŭn đảng anŭn Donald Trump dơ̆ng đảng Cộng hòa ƀing ñu dơ̆ng hmâo mơ̆n anŏ kơtang ñu. Hmâo mơ̆n anŏ rơgao đơi dơ̆ng. Tui kâo hŏ. Samơ̆ ta ăt čang rơmang kơ abih bang bruă, ƀiădah anŭn tơlơi anŭn lĕ, kar hăng ih tơña anŭn lĕ. Hmâo tơlơi pơmĭn anŭn mơ̆n kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng tui kâo pơmĭn anŭn lĕ. Tơdah lĕ anŭn ta abih bang bruă kơ ƀing ta, tơdah anŭn ta kiăng tui tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna Mi, ƀiădah kơnuk kơna čar ta jơngiao, laih anŭn ruah khua, wơ̆t hăng kơ ta pô anŭn lĕ, ta thâo pơplih, ta thâo lăng djơ̆, ta thâo lăng pô ƀai ñu khăp kơ bruă, hrup anŭn mơ̆n ta tŭ hmâo tơlơi čang rơmang. Ngă tổng thống, čar pă ñu či ba glaĭ čar anŭn. Ñu ƀu hmâo lĕ kiăng tơlơi puih ƀơ̆ng prŏng đĭ, lĕ anŭn kiăng tui anai tui adih ôh, yua kơ ră anai anŭn lĕ kiăng tui hăng ta ƀuh anŭn, đảng Cộng hòa anŭn Donald Trump anai, anŭn tổng thống Donald Trump anai, jing ñu ih ƀuh lĕ. Tơlơi ƀĭ kiar ñu mơ̆n tam yơh. Laih anŭn ñu ngă tổng thống lĕ ñu mă prăk lĕ ƀu hmâo ôh. Yua dah anŭn tơlơi gơnam ƀơ̆ng huă, gơnam anŭn tơlơi puih ƀơ̆ng ñu pĕh ƀai lĕ. Yua ñu pơyơr brơi anŭn pran jua kơ ană ƀôn sang anai. Tui kâo pơmĭn. Laih tui anŭn dơ̆ng mơ̆n ñu ngă anŭn lĕ djăp čar kwar lĕ huĭ biă mă. Tui hăng ƀing pơ Việt Nam anai, ñu rŭng răng biă mă. Yua anŭn mơ̆n tơlơi ta ră ruai anŭn, tơdah lĕ anŭn tổng thống, ruah tổng thống anŭn, truh anŭn ƀu pơmĭn anŭn, truh mă kơ anŭn tơlơi ană ƀôn sang ta, ƀiădah anŭn ñu pơmĭn anŭn mơ̆n. Tui kâo pơmĭn lĕ, pơmĭn mơ̆n kâo pơmĭn. Yua kơ lĕ tơlơi pơmĭn lĕ. Ta dŏ čang rơmang, yua kơ tơlơi git gai, wơ̆t hăng kơ čar Mi, čar Prang, wơ̆t hăng djăp čar pơkŏn. Tơdah ƀing ƀai ñu thâo hluh, mrô sa lĕ tơlơi đaŏ, mrô dua lĕ tơlơi phŭn kơđi čar, laih anŭn mrô klâo lĕ tơlơi hơdip đa ană mơnuih, mrô pă lĕ anŭn tơlơi hơduah djăp čar ră anai kiăng pơkơna. Ih ƀuh lĕ. Gah čar Israel, gah ñu Palestine, ñu thâo rơkrao mơ̆n anai. Laih anŭn tơm čar Ukraine, gah ñu Nga, rơkrao mơ̆n anai. Čar Myanmar, ñu ăt rơkrao mơ̆n anai. Pơ ƀai jai lĕ kơ čar kơ ta pô, laih anŭn ƀing Hmông, ƀing Champa, wơ̆t hăng ƀing Khmer Krom. Laih anŭn wơ̆t hăng gah Trung Quốc, Hong Kong, lu ta čar, kiăng kơ pơkra. Yua tơ anŭn mơ̆n sĭt nik ñu kâo ƀuh pơmĭn lĕ čar Mi ñu kiăng tổng thống ñu Yuan pia lĕ cứng rắn. Cứng rắn biă, yua anŭn kah ñu hmâo tui klă ană čar pơkŏn pơkŏn pơkra brơi ñu hmâo, tañ hmâo tơlơi biă, biă tơlơi rŭng răng. Tơdah lĕ anŭn tơlơi tŭ mơ̆n anŭn sĭt nik mơ̆n ta lĕ tơlơi rŭng răng ñu či truh pơ anăp dih, či blah djŏp čar jing ñu kah Yuan lĕ anŭn chiến tranh thế giới thứ ba ñu či truh. Hrup anŭn mơ̆n kâo pơmĭn, bơni ih lu. Ok. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi kâo kiăng tơ kâo mơi ƀuh, laih dơ̆ng wơ̆t ih ƀuh, wơ̆t lu ayŏng adơi ƀôn sang tơ čang hmang lu. Tui kâo ƀuh ră anai tơ khuyết điểm kơ ană ƀôn sang tơ tị nạn Thái Lan anai lĕ, anai ñu ta pơmĭn lĕ, kiăng Joe Biden yơh đĭ. Hiư̆m pă ñu kiăng Joe Biden đĭ lĕ, kiăng Joe Biden đĭ yơh, dah đĭ lĕ, abih bang mơnuih tị nạn či nao abih čar Mi yơh. Anŭn hŏ, đảng Dân Chủ. Pơ tơdah Tổng thống Donald Trump ñu đĭ lĕ, hiư̆m pă, ñu sàng lọc. Sàng lọc lĕ ƀing ngă kơnăp, biă mă kah tui nao pơ Mi dih. Tui Trump ñu tuyên bố hlâo ñu lĕ dah kâo đĭ bruă anăm kơ trục xuất abih bang mơnuih ƀing dŏ pơ Mi dih ƀu hmâo răm ar ôh. Čar ƀơi ñu khŏm glĕ čar anŭn. Tổng thống Donald Trump ñu tuyên bố anŭn. Pơ Tổng thống Joe Biden đĭ hiư̆m pă, ñu lĕ kâo či iâu abih bang phung yua mơnuih ƀing klĕ kơnăp nao abih čar Mi. Anŭn ñu hmâo hai bên Yuan pia, hmâo có lợi, hmâo có hại, mơ̆ hại gơ̆t, hại lĕ jing lŏn čar ta ñu tai hrơi yơh. Pơ tơdah Trump ñu đĭ lĕ, kiăng tơ kơ ƀuh lĕ ñu ngă bruă ñu lĕ čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng ñu kra čar anŭn. Blung hlâo ñu tuyên bố lĕ, kiăng ñu pơtlưh, ñu pơkiaŏ đuaĭ hĭ ƀing mơnuih dŏ mơ̆ng čar ñu anŭn lĕ, laih dơ̆ng ñu kơñăm kơ Trung Quốc, ƀôdah ñu iâu Liên Xô Nga. Ñu kiăng ngă anŭn. Tui Trump ñu lĕ anŭn ta ƀuh anŭn. Samơ̆ tơlơi chiến lược kơ ñu iâu chính trị và kơ tơlơi kinh tế anŭn lĕ anŭn ta ƀuh anŭn tơlơi ñu nước Mỹ trước tiên lợi nhất nước Mỹ. Tơdah Trump ñu đĭ. Pơ ta ƀôn sang ta anŭn ƀing Yuan cộng sản hơnai lĕ ta ñu rŭng mă yơh, tơdah Trump đĭ ñu huĭ yơh. Yua hơget lĕ Trump đĭ lĕ hlâo dih ñu nao kơ vấn đề ñu iâu dah mơ̆ng Tổng thống Obama hlâo dih ñu tuyên bố. Pô Pompeo ñu lĕ 2021 ñu quay trục kơ Đông Nam Á. Lĕ ngă bruă kơ vấn đề kơ tôn giáo, nhân quyền. Ƀu djơ̆ riêng kơ Việt Nam mơ̆ng anŭn wơ̆t Trung Quốc. Tui kơ ƀuh anŭn. Yơh lĕ. Tui anŭn dih. Ƀơ̆t lĕ pơmĭn ih hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh dua čô tổng thống anai ƀơi quyền lợi kơ ta, ƀôdah ƀơi quyền lợi kơ ană čar Mi. Anŭn ih thâo mơ̆n ai ñu, anai yơh. Lĕ anŭn tương lai lĕ, anŭn Yuan pia lĕ ƀu hmâo mơnuih thâo hlâo, Yuan lĕ không ai biết trước. Ră anai anŭn kâo hăng ih lĕ ta gir lĕ anŭn, yua kơ hiăp brơi, lĕ anŭn ta ƀĭ ai tơlơi pơsat brơi kơ ƀing ta, brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yơh, yơh. Tui kâo pơmĭn anŭn lĕ kâo tŏ ư mơ̆n kah tui tơlơi pơhiăp anŭn yua dah anŭn, Joe Biden ñu hmâo luật kơ ñu phara. Lĕ hmâo tơlơi khăp tơlơi pap ƀing kơ mơnuih dŏ tơlơi tơnap tap ih. Yua dah anŭn, Donald Trump jing ñu hmâo mơ̆n tơlơi khăp tơlơi pap, yua dah anŭn, ñu kăng biă. Ñu ruah biă. Ñu ngă kơ ñet biă sĕt. Tui hăng tơlơi kâo ƀuh ră anai anŭn, jing ñu anŭn, kơ tơlơi anŭn kâo ăt hmâo tơlơi čang rơmang, wơ̆t hăng ăt ƀu hmâo tơlơi čang rơmang mơ̆n. Yua hơget lĕ? Tơdah ta pơmĭn anŭn, tui kâo pô kâo in nao kơ anŭn, kâo lĕ President Joe Biden. Tui ba ƀing ta pơ čar tač rơngiao. Jing ñu ta lăng ta ƀuh anŭn, ruah mơnuih mơ̆n ñu tui biă pơ čar tač rơngiao yơh. Yơh lĕ. Lĕ anŭn ta lĕ anŭn, truh kơ President Donald Trump. Kâo pơmĭn anŭn kơ anŭn ñu lĕ ruah, pô anai, pô adih lĕ anŭn pŏk tơlơi tơnap tap biă mă. Samơ̆ đŭt nuč ñu kơ anŭn, mơnuih tơnap, hăng mơnuih ƀu hmâo tơnap. Kơ anŭn, arăng mơ̆n tui tơbiă pơ čar tač rơngiao yơh. Anŭn yơh. Tui kâo ƀuh anŭn, ih ƀuh ră anai. Ta pơmĭn lĕ tui ta pô lĕ, ta bưp tơlơi tơnap tap si yơh ƀing ta. Samơ̆ ñu hiư̆m pă lĕ, President Joe Biden ră anai. Samơ̆ ih ƀuh, ƀing mơnuih dŏ sang krư̆ sang mơnă biă mă anŭn lĕ. Arăng ƀu djru ôh lah. Jing ñu arăng brơi anŭn mơnuih anŭn, mơnuih sa lĕ, mơnuih ñu ƀu hmâo tơlơi tơnap tap anŭn. Lĕ mơnuih anŭn, ta lĕ anŭn kar ta lĕ ta ƀu lăng tơlơi soh ƀing ñu, samơ̆ biă dah ta ră ruai klah čun. Mơnuih ta lĕ anŭn, mơnuih anŭn ñu čar, ñu čăt anŭn, arăng brơi pơklaih nao. Ƀơi lĕ mrô dua dơ̆ng. Định mệnh số phận yơh. Theo kâo tơ snei. Mang iâu lĕ ñu dŏ pih yơh. Mang ñu dŏ anŭn pô ƀuh leh. Phải ñu, phải hă? Phải ñu hă? Pih. Mang iâu lĕ dih. Mơ̆ mang iâu păn ñu, mang iâu lĕ. Tui anŭn mơ̆n tui ih anai anŭn, ƀiă dah ñu anŭn pă, 7 thŭn, 8 thŭn anŭn brơi. Tui ta pơmĭn anŭn, yua dah anŭn, tơdah ta lĕ pŏk lĕ năp tap, ƀiă dah anŭn ƀing ih wơ̆t hăng kâo, ƀuh anŭn, abih bang phung djuai ania ƀing ta, đa đa 15 phŭt. Samơ̆ tơdah lĕ kiaŏ tui anŭn Donald Trump anŭn, sang lŏk ƀing mơnuih tơnap tap sĭt kah ñu tŏ. Ok. Ñu brơi bĕ ƀing mơnuih nao krư̆. Hlâo tui anŭn. Nao hlâo čai, mơtô. Pơ anai anŭn, mơtô anŭn.